Bobo Ado. Where this girl now? Gagame, please come, come. Gagame, is there food in the house? There's food. Ha! Oh la la. In the destiny, it's in the middle. Please go and bring food for me, let me eat. Ememure mile, go and bring food o, bring food o. Ah! You got the point. Mo gbé wọn handicap. My boys. What? Gagame. Wetin be this? Brush. And wetin be this thing? Space. And wetin be this? Water. Uh-uh. Gagame, I ask you to go and bring food for me. You are bringing a grand brush, paste and water. For what now? Uncle, since you enter this year, you have not brushed your teeth. You must brush before we eat. Hey! Uncle, look at it here. If you like brush, if you like not brush, I don't go. Now you get the teeth. Now your mouth go smell. Think say you dey wise. Go. Hey! Wetin be this? You never see anything. Oyibi, oyibi. Chai! You never see anything. Just start. Imoke nana. It's about to go down. I don't want peace. No think too much. No think. Wetin you dey think? No think. Una mind no go touch ground.